Bir düşün. Seni en iyi kim tanıyor? Ailen mi? Arkadaşların mı? Yoksa cebindeki telefon? Kullandığın uygulamalar? İzlediğin platformlar mı? Bu videoda soracağımız soru şu. Teknoloji gerçekten düşüncelerimizi mi okuyor? Yoksa biz gönüllü bir şekilde zihnimizi mi teslim ediyoruz? Hazırsak başlayalım. Eskiden sistem seni tıklayınca tanıyordu. Bir videoya tıklar, bir haberi açar, bir gönderiyi beğenirdin. Arka planda biri tamam bu buna ilgi duyuyor diye not alırdı. Şimdi öyle değil. Artık ekranda kaç saniye kaldığın, hangi noktada yavaşladığın, nerede hızlı geçtiğin, hangi başlıkta durup düşündüğün hepsi kayıt altında. Bir videoda 0,8 saniyeden fazla kalman bile sistem için burada bir şey yakaladık demek oluyor. Düşünce okuma tam burada başlıyor. Sen hiçbir şey söylemeden beyninin neye takıldığını davranışlarından çıkarıyorlar. Bu gerçek bir beyin okuma değil belki ama alışkanlıklarını okuyarak zihninin yönüne tahmin ediyorlar. Ve çoğu insan bunu fark ettiğinde bile umursamıyor. Çünkü önüne düşen içerikler hoşuna gidiyor. Hoşuna gidiyor olması senin lehine olduğu anlamına gelmiyor elbette. Bazen sadece daha konforlu zincirlenmiş oluyorsun. Telefon sadece ne izlediğine bakmıyor. Ne kadar hızlı kaydırdığını, hangi anda ekrana biraz daha yaklaştığını, bazı cihazlarda yüz ifadenin değiştiği anı bile analiz ediyor. Nasıl mı? Bir içerikte gözlerinin milisaniyelik daha uzun takılıyorsa, kaşın hafif kalkıyorsa, dudak kenarının küçücük oynuyorsa sistem bunlar için mikro tepki veriyor. Arka planda şöyle sınıflandırılıyorsun. Bu tip içerikte merak artıyor. Bu tip içerikte sinirleniyor, şu tarzda haz duyuyor, bunu daha çok gösterelim gibi. Yani artık sadece şu konuyu seviyor değilsin. Şu konudan tetikleniyor, şu konudan kırılgan, şu konuda manipüle edilebilirsin. Duygularını anlamıyorlar elbette ama duygularını kullanılabilir veri haline getiriyorlar. Bu düşünce okumaktan bile daha tehlikeli. Çünkü düşünceni fark edip değiştirebilirsin ama duygusal reflekslerine çoğu zaman otomatik tepki verirsin. Bir noktadan sonra olan şu aslında, sen içerik seçmiyorsun. Sana seçilmiş içerikler arasında devranman bekleniyor. Sen şunları seversin diye video çıkarıyor. Sen buna sinirlenirsin diye haber gösteriyor. Bunu görünce merak edersin diye de başlıklar tasarlıyor. Yani zihnine düşecek kıvılcımı sen seçmiyorsun. Sadece o kıvılcıma nasıl tepki vereceğini yaşıyorsun. Algoritmalar düşünceni direkt zorla değiştirmiyor. Ama düşüncenin beslediği alanı kontrol ediyor. Bir insanın gördüğü haberleri, dinlediği yorumları, karşılaştığı örnekleri kontrol edersen o insanın kararlarını da dolaylı olarak kontrol edebilirsin. Teknolojinin yaptığı şey de tam olarak bu. Düşünceni okumak yerine düşüncenin etrafındaki dünyayı filtreleyip sana sunuyor. Asıl kritik soru burada başlıyor. Kafandaki fikirlerin ne kadarı gerçekten sana ait? Bir konuda gereksiz öfkelisin, bir konuda aşırı korkak. Bir konuda garip şekilde emin ve fanatiksin. Peki bunun sebebi? Sana yıllardır aynı tür içeriklerin gösterilmesi ise algoritma bir kez bu tarz içeriğe tepki veriyor dedi mi seni kutuya koyuyor. Sonra o kutunun dışını neredeyse hiç göstermiyor. Bu da şu demek, farklı bakış açılarını az görüyorsun. Hep aynı tarafa bakan içeriklerle besleniyorsun. Zamanla herkes böyle düşünüyor ya zannediyorsun ama düşüncen okunmuyor belki, düşüncenin hareket edebileceği alan daralıyor. Bir odanın içine bırakılıp duvarlara sürekli aynı cümle yazılsa bir süre sonra sen de onu tekrar edebiliyorsun. Şu an dijital dünyada olan şey tam olarak bu. Duvarları algoritmalar izliyor. Şimdi daha korkutucu bir yere gelelim. Artık şöyle bir noktadayız, hani
Konuşursan veri, yazarsan veri, tıklarsan veri, bakarsan veri, hatta hiçbir şey yapmayıp sadece ekrana boş boş bakarsan bile o da veri. Zihninin içi birilerinin grafik ekranındaki bir ısı haritasına dönüşmüş durumda. Bu noktada mahrem olan tek şey kalıyor: ne düşündüğünü kimseye söylemediğin o kısa sessizlik anları. İşte bu nedenle sürekli kulaklıkla gezen, sürekli video, müzik, içerik tüketen, kafasını hiç yalnız bırakamayan insanlar zihninin son kalesini kendi elleriyle yıkıyor. Çünkü sessizlik zihnin dışarıdan değil, içeriden konuştuğu tek yerdir. Ve onu yok ettiğinde geriye sadece dış sesler kalıyor. Burada dürüst olalım. Bugünkü tüketici teknolojisi beynin içindeki kelimeyi telepatik olarak okumuyor. Onun yerine davranışlarını, duygusal reflekslerini, tepki verdiğin içerikleri, göz hareketlerini, zamanlamanı birleştiriyor ve düşüneceğin şeyi yüksek olasılıkla tahmin ediyor. Yani teknik olarak zihnini okuyamıyor ama zihninin rotasını şekillendiriyor. Bazen de bu daha da tehlikeli. Çünkü zorla kontrol ediliyorum hissi yaşamıyorsun. Tam tersine bunu ben seçtim diye zannediyorsun. En güçlü manipülasyon bu. Kendi seçtiğine inandığın manipülasyondur. Peki ne yapabilirsin? Burada telefonu çöpe at, internete girme gibi romantik bir çözüm yok. Gerçekçi olalım. Neler yapabilirsin tarafında öncelikle fark et. Bir içerik seni çok hızlı öfkelendiriyorsa büyük ihtimalle algoritmanın en sevdiği versiyonundan birisin. Molalar koy mesela. Gün içinde kısa zihinsel sessizlik anları bırak. Ekransız 10 dakika bile düşüncenin tekrar sana ait olduğunu hatırlatır. Sorgula. Bir fikri savunmadan önce bunu ilk ne zaman, kimden duydun diye sor. Kendi kökünü bulamadığın fikir büyük ihtimalle sana yüklenmiş fikirdir. Çeşitlendir. Bilinçli şekilde farklı görüşlere maruz kal mesela. Algoritmanın sana çizdiği çemberi kendin esnetemezsen eğer kimse senin adını esnetemez. Bu çağda özgürlük tamamen kopmak değil, bağlı kalırken bilincini kaybetmektir. Teknoloji artık düşüncelerimizi birebir okuyamıyor belki ama düşünce öncesi reflekslerimizi, duygularımızı, korkularımızı o kadar iyi çözdü ki bir noktadan sonra düşünmek bile formaliteye dönüşüyor. Eğer dikkat etmezsen bir gün şunu diyeceksin, emin ol. Bu fikri gerçekten ben mi düşünüyorum yoksa bana mı düşündürdüler? İşte bu cümle bu çağdaki en kritik kırılma noktası olacak. Eğer bu video zihninde bir yere dokunduysa kanala abone ol, videoyu beğen ve muhakkak yorumunu yap. Çünkü bu konuları burada birlikte açacağız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.